Dɣa ass-agi nruḥ-d ar lexla, yella wacu ad d-nawi, yeɛni neḥwaǧ-it bac akka ad d-nbeggen, yeɛni uraren iqburen yellan zik di tmurt n Leqbayel, nleɛb-it akk asmi meẓẓiyit, dɣa d win umi qqaren Nher aɛrus. Hatan, dɣa llan yiɛrusen da, i d-neddem, neḥwaǧ-iten. Hatan. Hatan, neḥwaǧ iɛrusen. Ɛla ḥsab n wacḥal yellan n warrac. Les règles-ines, ad wen-d-nessefhem irkelli amek tt-leɛben zik, neɣ amek i tt-nleɛb nekni zik. Imi mačči yakk tudrin i tt-leɛben, kul taddart acu leɛben warrac, axaṭer arrac imir-nni netturar, rien que bac akka ad nettu, yeɛni ad nesɛeddi lweqt u yernu deg-s s lferḥ yakk-nni, mačči am tura, imir-nni tella, yeɛni lxawa, yella la complicité-nni ad xedmen, ad uraren warrac. Dɣa ɣer l'occasion, atan tettwalim leḥcic, Allah ibarek, imi iwet ugeffur mliḥ mliḥ, yeɛni tezher nneɛma, ahat bdan-d yetteffeɣ uqerquc, imi aqerquc n unat ubakur akked d urgilen yebda. Llan ad twalim irkelli. Ihi dɣa d tagi d la partie tamezwarut, deg-s ad d-nbeggen irkelli ayen yakk i tturaren zik, uraren iqburen yellan di tmurt n Leqbayel. Hata wagi qqaren-as Nher aɛrus. Dɣa tagi d la partie tamezwarut akk-nni, wanda ad nbeggen yakk-nni uraren-nni, ncallah i Rebbi ur ttruḥun ara, ama ara d-uɣalen s annar. Dɣa nekkni dɣa d tagnit ara nefk yakk i lɣaci ad d-mmektin temẓi-nsen. Dɣa ahat ad twalim, newwi-d iɛrusen-nni, tagi xaṭer ilaq ad ilin yiɛrusen. S yis-sen ara uraren akka, i netturar s yis. Xas akka di tudrin-nniḍen ulac, mi yella wanda tella. U tanemmirt-nwen. Dɣa toujours dayen ad ttkemmileɣ deg wuraren iqburen yellan di tallit-nni n zik, yeɛni di tmurt n Leqbayel, di kra n tudrin irkelli. Dɣa tagi umi qqaren nher aɛrus. Alors, ad ntrasi un cercle. Ad nili i rebɛa yid-neɣ, i xemsa yid-neɣ. Akken tella terbaɛt. Aha, tettwalim. Ata cercle. Gal ad nili xemsa yid-neɣ. Alors, ad neddem xemsa. Gal aql-aɣ nella xemsa yid-neɣ, aql-aɣ nekni nesɛa rebɛa. Rebɛa n yiɛrusen. Ttwali. Ad neddem, kul yiwen ad yextar yiwen. Ata. Ad nessers di centre. Di tlemmast. Aha, nerra-ten di tlemmast, yeɛni di centre. Yeɛni di centre. L'objectif-nneɣ, aɛrus yettdiplasi, yezmer ad yeqqim deg yiwen umkan. Kul yiwen ad yextar aɛrus-ines, seg umecṭuḥ alamma d ameqqran. Ad yili ayen ara yernun si rebɛa n lɛibad. À chaque fois ad yeffeɣ yiwen, ahan déjà amecṭuḥ-ihin yebda yetteffeɣ. Yextar-it gal yiwen. Ma yeffeɣ d amezwaru, netta i irebḥen. Netta yawin arraz ameqqraḥan. Ahan ad twalim, imi tella la patience, imi yella belli d llɛeb, d urar ara tturaren warrac. Dɣa dinna, ur ssikiden ara lweqt neɣ ssikiden ara ɛinat. Umbeɛd dagi tessaɣeḍ aqan twalaḍ acḥal, llan rebɛa. Les quatre-agi, kul yiwen yextar-it i yiwen. Akka. Twalaḍ amecṭuḥ-ihin ahan tikli ad d-yeffeɣ, ad ileḥḥu, ad yeffeɣ. Ça veut dire ma yeffeɣ d amezwaru, d winna yawin arraz ameqqran. Ha, amek tleḥḥu, akka i tleḥḥu. Tura ad d-ẓẓaẓeɣ akka, twalim, semḥet-iyi. Ha-t-an, tura bac ad d-nbeggen acu yellan zik. Ha-t-an. Twalam, atan yella umecṭuḥ-agi, ay yetteffeɣ. Ṣafi yetteffeɣ, ileḥḥu, ad d-yeffeɣ i le cercle. Ma yeffeɣ si le cercle, d netta ay yawin arraz amezwaru. Ma d wikad ihenna, han qqimen. Ha-t-an amek tleḥḥu. C'est ça la règle. La règle, la règle, a win umi d-yeffeɣ weɛrus-is d amezwaru, netta ay yawin arraz ameqqran. Teggra-d dinna umbeɛd, parce que min tella une complicité, la, d asɛeddi n lweqt, ulac axaṭer la télé, ulac, ma nuɣal les années 60, 70, 80, 90 i yebda. Lweqt d akka i nesɛedday. Ha-t-an tura, aɛrus-nni amecṭuḥ ilḥa-d. Ça veut dire, arraz d netta ad t-yawi. Ma yella yeffeɣ-d di le cercle-agi. Ana tettwali. Atan le deuxième ihenna, daɣen yebɣa ad yeffeɣ. Ad twali. L'objectif, le wurar-agi, aɛrus ad yeffɣen d amezwaru, d netta ay yawin arraz ameqqran. Imi arraz atan dagi gar ifassen-iw, umbeɛd ad teẓrem d acu-t. Imi imir-nni yettili-d akka ciṭ n warraz. Ha-t-an amecṭuḥ-nni yewweḍ-d ar dagi, ad twali. Ha. Ad twali. Le deuxième daɣen-nni, atan yebda ixeddem, yebda yetteffeɣ. Imeqqranen-agi, han wayeḍ yebda yetteffeɣ. Ça veut dire, le premier, arraz amezwaru, i win ay yeffɣen d amezwaru, arraz wis sin, wis tlata, akken i tleḥḥu. Hata, han tura aɛrus-ihin nniḍen yebda yetteffeɣ. Hata, d ayen tettwalim. Smeḥt-iyi. Nekk rien kan akka bac ad neḥyu kan ayen iɛedda, ayen, hata, le cercle atan dagi. Netta atan tikli ad yaweḍ ɣer le cercle-nni. Hata. Mais srusuyen-ten di le centre. Dɣa d ayen tettwalim. Tura yezmer, yezmer, yezmer. Ahan mačči kan d amecṭuḥ-nni nwala yeffeɣ-d d amezwaru. Ahan yella win la ileḥḥun. Tebda, tura tebda tinna-s, temzazzelt. Hatan, d ayen tettwali. Imi amecṭuḥ-nni, aɛrus amecṭuḥ. Yuɣal ad d-ittuɣal, mais sin-agi bdan ad tteffɣen. Le cercle atan dagi. Walit tura anwa yewwin arraz amezwaru. Amecṭuḥ-nni yeɛreq, yuɣal-d. Twali. Mais wakka atan tikli ad yawi arraz. Tura gar sin-agi ad twalim. Anwa yewwḍen d amezwaru. Hata. Akkaki i nettabaɛ zik, yeɛni urar, ulac tinna n lweqt neɣ acu, hata. Wakka han tikli ad yaweḍ. Twali. Samḥet-iyi, surfet-iyi. Hata. Tamzazzelt gar sin-agi. Anwa yewwḍen d amezwaru. Hatan amek i tturaren, qqaren-as nnher aɛrus. Hatan, mazal ciṭuḥ ad yaweḍ. Hatan tura. Hatan, hatan yewweḍ. Hatan yewweḍ. Aɛrus-agi d netta i yewwin arraz amenzu. Hatan. Yewweḍ ɣer cercle-nni. Ad twalim. Hatan premier d waki. Hatan d waki. Umbeɛd d aqcic-nni i yextaren aɛrus-agi, yewwin arraz amezwaru. Hatan win nniḍen ixeddem. Hatan ileḥḥu tikli ad yeffeɣ daɣen-nni, dɣa ad yili ad yawi arraz wis sin. Imi waki atan yeffeɣ d cercle-nni, ad twali. Yeffeɣ d cercle-nni. Hatan, ça veut dire yerbeḥ. Aqcic-nni yextaren aɛrus-agi, yewwi-t. D netta i yewwin arraz amezwaru. Hatan wayeḍ, le deuxième, hatan yexdem. Ahan yewwi arraz wis sin. Hatan arraz wis sin. Atan daɣen di sin, sin wwḍen, ahan wwḍen dayen. Atan wwḍen. Atan yiwen dayen yeffeɣ. Le deuxième, atan yewweḍ. Le troisième ad d-ileḥḥu. Atan le troisième. Waki d amenzu. Atan wis sin. Yeffeɣ cercle. Wis tlata, atan ad d-ileḥḥu. Kaki i tleḥḥu. D aqcic-nni yextaren waki ad yawi arraz amenzu, waki ad yawi arraz wis sin, parce que d wis sin, waki ad yawi arraz wis tlata, axaṭer d netta la ileḥḥun ar saynat, ar cercle-nni, ad yeffeɣ i cercle-agi. Ahan, waki yewwi arraz amezwaru, waki yewwi arraz wis sin, aqcic ixtaren daɣen aɛrus-agi ad yawi arraz wis tlata. Ma d waki, waki mazal ur d-yeffiɣ ara. Ad twalim. D waki umi qqaren nnher aɛrus. Hat ad twalim. Waki yewwi arraz amezwaru, waki yewwi wis sin, waki atan ad d-ileḥḥu d wis tlata. Imi ahan tettwalim i tlata yid-sen. Yiwen d waki yewwin, waki le deuxième, waki le troisième, hana ileḥḥu ad yekcem ar le cercle-nni. Walakin amecṭuḥ akka, atan tettwalim daɣen-nni, ad d-ileḥḥu s ṭṭul, ẓẓay ciṭuḥ. Le cercle ibeɛɛed-it. I waki atan dayen, tikli ad d-yaweḍ. Akka. Dɣa timzezzt-agi d tin umi qqaren, tturaren-tt warrac meẓẓiyen zik. Qqaren-as dɣa ma lɛeben akka, ay aɛrus, ay aɛrus, suffeɣ-d timejjin-ik, amuc ad k-yeqqes wezrem, ay aɛrus, ay aɛrus, u bac kan ad yazzel. Nekni nniyat-nneɣ, ata. Dɣa neqqar-as akka kan bac ad yazzel d temẓi, nniya. Ay aɛrus, ay aɛrus, suffeɣ-d timejjin-ik, amuc ad k-yeqqes wezrem, ay aɛrus, ay aɛrus. Akka i s-neqqar arrac imecṭaḥ. Ha-t-an tura wis tlata, tikli daɣen ahan ad yexdem, ad yeffeɣ. Dɣa wakka ad yawi arraz wis tlata. Mi cfiɣ temẓi, amek tessupporti, wakka han tikli, même wakka tikli ad d-yeffeɣ, timzelt tekfa dayen, imi ma yella urar-nni, les conditions-ines, atan tura amek i s-neqqar, amek i nettsupporti aɛrus. Ay aɛrus, ay aɛrus, suffeɣ-d timejjin-ik, amuc ad k-yeqqes wezrem, ay aɛrus, ay aɛrus. Dɣa ɣur-neɣ am akken-nni isell-aɣ-d nniya. Ahan, wis tlata yewweḍ. À peu près kan, bɣiɣ kan ad wen-d-sfehmeɣ amek i tt-leɛben warrac. Ha-t-an amek. U nekni ma nwali suffeɣ-d timejjin-ik akken, timejjin-ines neqqar-as dɣa d ṣṣeḥ, isell-aɣ-d. Nniya. Ay aɛrus, ay aɛrus, suffeɣ-d timejjin-ik, amuc ad k-yeqqes wezrem. Ahan amek i s-neqqar. Mi meqqret, ur cfiɣ ara mliḥ. Ha-t-an yewweḍ-d wis tlata-nni, dɣa dagi tekfa temzelt. U tanemmirt-nwen. Dɣa, tagi d urar, yeɛni, yettilin zik d aqbur, dagi di tmurt n Leqbayel. Tura ma d-nini tlata, tura ur tettamnem ara arraz d acu i yellan n warraz. Asmi nella meẓẓiyit, imi ɣur-neɣ idrimen sɛan azal aṭas, aṭas, ɣlayit mliḥ, mliḥ, mačči am tura. Imi akka nxeddem. Alors, arraz amenzu, yenna-t, seddaw wis tlata, yeɛni, d-ikecmen akkenni, ad s-nefk 10 duru. Hati. Amecṭuḥ akk deg-sen, 10 duru. Akka. Umbeɛd le deuxième, ad s-nefk 20 duru. Hata. Zik akka i netturar. Ma d win i d-ixedmen, ayennat, yekcem d amezwaru, yeffeɣ d amezwaru i winnat i le cercle-nni, ad nettak-as, nettawi 100 duru. Ha-t-an kan bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ kan, tagi qqaren-as timzizzelt, nher, nher, aɛrus. D acu akken ad d-nuɣal deg wawal, anda s-qqar ay aɛrus, ay aɛrus, suffeɣ-d timejjin-ik, amuc ad k-yeqqes wezrem. Zeɛma nettsupporti aɛrus-nni, ɣur-neɣ nniya-nni belli k-isell-aɣ-d. D imecṭaḥ ur nessin ara. Ahat ad twalim amek. Ahat amek i nxeddem. Mais zik, 20 duru neɣ 10 duru, c'est de l'argent, mačči am tura. Ahat-ti, ahat-ti. Ma tecfam-as-d, ahat-ti. Ahat. Ahat amek. Imir-nni nesɛedday lweqt akkagi. U j'espère yeɛjeb-iken, abonnez à la chaîne Z Amaziɣ TV. U mazal tagi d tajdiṭ kan, yeɛni d tamezwarut kan, ad wen-d-xedmeɣ, ad wen-d-rnuɣ tividyuyin nniḍen, ncallah, amar ad ken-ɛeǧbent. U abonnez à la chaîne. U tanemmirt-nwen, dɣa tagi d urar umi qqaren Nher Aɛrus. U tanemmirt-nwen. J'espère ad ken-teɛǧeb. U la nostalgie d-temmektim temẓi. U tanemmirt-nwen.